koʻu inoa ʻo Koi Earhart. ʻO koʻu inoa ʻo Pohu Puni Begenhut. ʻO wau ʻo Samuel Hunko, a ʻo mākou ka hui helu iʻa o Mauna Kea. ʻO ko ʻo ko mākou nīnau noi, ʻehia ka nui o nā iʻa ma ka waena o ka loko iʻa? Ka ʻimi naʻauao. ʻO ko mākou kumuhana ka hoʻoulu loko iʻa. Hoʻoulu loko iʻa mākou me ka hele ʻana i ka loko a halihali pōhaku no ke no ke kūkulu kuapā a me ka aʻo ʻana e pili i ka helu iʻa no ke hiki ʻana ke ke ʻimi i nā iʻa no ke ʻike ʻehia mau iʻa a inā ke hana nei ʻoe maikaʻi me kou mau iʻa. ʻO ko mākou kumuloli kūʻokoʻa ka mahina a me ka ʻau. A ʻo ko mākou kumuloli kaukaʻi ka nui o nā iʻa. Ke ʻimi, ke ʻimi, ke helu ʻia mākou, nānā mākou i ka mahina a me ka ʻau. A ua ʻimi mākou ma nā wā, ma nā wā kai emi, ʻike mākou ʻoi aku ka nui o nā iʻa. ʻO ko mākou noʻonoʻo, no ka mea, ke, ke, ke kai emi, hele nā iʻa i ka wahi hohonu loa. Ka hohonu loa ka waena. A laila, ke ʻimi ʻia mākou, aia lākou ma kahi o ka umu nui ma ka waena. Ke kaʻina hana. Anu ʻekahi, na lākou nō ka helu iʻa ʻana. Pono ka paipu hanu, ka pewa ʻaʻole natabi, ka laina kālailai, ka papa ʻūmiʻi, ka puke ʻaʻole pepa, me kekahi penikala. Anu ʻelua. Hiki ke, hiki ke helu iʻa i, i waho o ka loko a me i loko o ka loko. Anu ʻekolu. Pono e nākiʻi mua i ka laina kālailai i kekahi pōhaku paʻa ma ka ʻaoʻao o ka ʻilikai. ʻAu ʻoe i ka laina kālailai i ka ʻaoʻao o ka hale hiki ke a nākiʻi i laila. Hiki ke hana i kēia ma ma nā loko iʻa a pau inā he inā he loko inā loaʻa ia he loko. ʻO kēia ka nānā ʻana o ka laina kālailai ma Honokea. Ma o ka, ma o ka laina kālailai, ma o ka laina kālailai, mai, ma ʻaneʻi ke alanui, ma ʻaneʻi ke kai. Anu ʻehā. Pono e kali no ʻumi minuke no ke kali ʻana o ka makū a me ka hoʻi ʻana o nā iʻa. ʻO kēia ka nānā ʻana ke, ke, ke poʻipoʻi ʻia ka makū a makemake ʻia ke nānā me kēia. Anu ʻelima, ʻO kēia nā iʻa e makemake e ʻimi ai ma ka helu iʻa. Ke alanihi, ʻaʻama, ʻāholehole, ʻoʻopuʻakupa, ʻoʻopunaniha, ʻōpaeʻoehaʻa, ʻōpaepuna, ʻaʻama, manini, me maʻo. Pono e helu iʻa me, pono e helu me ka laina kaha a i loko o ko anaina. Ma hope o ka helu iʻa ʻana, pono e kilo no nā ʻano ao, ka anuanu, ka anilā, ka malie ʻauli ikaika o ka makani, ka wai, wai kai me ke kai, a me ka iʻa. Ma hope o ke kilo ʻana, pono e kaʻana like i kēia mau kilo me kou hoa kime a ʻike me hea i hoʻololi kēia mau kilo i kou helu iʻa. Naʻini. Ma ka mahina ʻo Lono, maikaʻi ka lawaiʻa ʻana. Ma ka mahina ʻo Akua, akāka ʻole ka manawa a maikaʻi ka lawaiʻa ʻana. Ma ka mahina ʻo ʻOlepulua, ʻAʻohe hua o nā holoholona, ʻaʻohe hua o nā mea kanu, a ʻaʻohe hua e ola ai. Ua kapa ʻia kēia mahina no ka mea, ʻaʻole maikaʻi ka lawaiʻa ʻana ma muli o nā kai nui a me ke kai māʻokiʻoki. Aia ka hapa nui o nā ʻano iʻa ma ka waena o ka loko iʻa ma ke kai piha o ka mahina ʻOlehulua ma mua o. pakuhi ʻole kulua, ua ʻimi i nā iʻa, ʻo nā iʻa i ʻimi ai, ʻo ia ka, ʻo ia nā ʻāpale a me nā puaʻa. ʻOi aku ka huina nui o nā iʻa ma ka waena o ka loko ma kekahi piha o ka mahina ʻo Lekulua ma mua o nā kai emi o ka mahina Akua a me Lono. Ma ka pakuhi anahulu, ʻo nā iʻa i ʻimi ai ka nui, ʻo ia, ʻo ia ka mahina ʻo ʻOlekulua. He kālai manaʻo. Ma kekahi piha, emi mai ka nui o nā iʻa no ka mea ʻaʻohe paʻakai. Ma ma kekahi emi, ma ka waena o ka loko ma kahi o ka umu nui, ʻoi aku ka nui o nā iʻa no ka mea he wahi wai paʻakai ma ka lalo o ka wai. Ka panina. Pehea e hoʻomau ai kēia pāhana? Pono e hoʻomau mākou i kēia pāhana me ka ʻoi ʻikepili. Inā ʻaʻohe, inā ʻaʻole ʻoi ʻikepili mākou, pehea e maopopo ai i ka huina, huina nui o nā iʻa a pehea ko lākou ʻōlelo? Mahalo, he mau nīnau. He aha ka waiwai o kēia ʻano kiʻipiʻi um, no nā, no nā kiaʻi o kēia wahi? Inā ua hele, inā ua makemake kekahi kanaka e ʻimi a kiʻi i nā iʻa, um, pono lākou e hele ma ka waena o ka loko no ka mea, ʻoi aku ka nui o nā iʻa ma laila. So pehea e waiwai ai kēlā ʻike um, i no nā kiaʻi? So, inā ʻike mākou, aia nā iʻa ma waena, no ke aha e waiwai i kēlā ʻike? No ka mea, ke ʻohi ʻoukou i ka iʻa, hiki iā ʻoukou ke maopopo inā makemake ʻoe i ka nui o ka iʻa, hiki ke hele i ka waena a kiʻi i nā iʻa he nui. He aha nā mea i paʻakikī ke helu ʻia i nā iʻa ma ka laina kālailai? ʻO ka mea paʻakikī loa ka ʻaʻole maopopo ʻana inā ua helu ʻoe i kekahi iʻa ma mua. A paʻakikī e helu i ka ka ʻalamihi a me nā ʻamaʻama a me ka ʻāholehole. So, he aha kekahi mea koaʻe i hiki iā ʻoe ke hana e um, e kind of eliminate that difficulty, yeah, hoʻomaʻalahi i kēlā. Kala mai ʻaʻole maopopo pehea e hana i kēlā. Pehea nā haumāna mea e hoʻohō kou manaʻo, pehea e hoʻomaʻalahi kēlā? Pehea maybe hiki ke hele ma ka.